día más, Amaral Recti, primer vídeo del día, el primer gordo forro, el primer punchline sin hablar, épocas épicas del canal del Corral de Jimmy. Os dejo el link del vídeo y de su canal en la descripción para que le deis amor. Sí, mi carita y muchachos, ya he vuelto al setup nuevo. Sí, ya sé que me decís que pongan muchos pósters de anime detrás, pero no puedo quitarlos de mi cuarto principal, que me duele el pecho si no, así que iré, si no pondré una foto mía así, para que os alegréis siempre. Vamos a ver Jimmy, el mexicano de moda, que nos tiene preparado. Ya lo sabéis que si la habéis visto, verla conmigo de nuevo, si no, juntos de la mano por primera vez. 3, 2, 1, let's fucking go. ¿Qué hay, gente? Soy Jimmy y les doy Raiden. la bienvenida al Corral. Finalmente, luego de cientos de mensajes pidiéndolo, estamos de vuelta con la historia del freestyle. Buenísimo. En el video pasado nos centramos mucho en la primera internacional de la Red Bull Batalla de los Gallos allá por el 2005. Esta vez vamos a hablar del 2006, un año en el que distintos países se empezaron a sumar y tuvieron por primera vez una nacional para clasificarse a la internacional del 2006 en Colombia. Raiden, qué épocas aquellas. Yo empecé viendo las batallas con Raiden, guachos. Con eso os digo todo, hace 13 años. 13 años ya. Joder, cómo pasa el tiempo. Épocas épicas, Corral de Jimmy. A ver. Eller Danlos había sido el representante de España para la internacional en el 2005. En busca de un nuevo representante para el 2006, Red Bull organizó múltiples regionales y una final nacional que se festejó en Madrid. Uno de los mejores contendientes era Yeayon, que abrió de manera tremenda el evento, demostrando que no todo es punchline y que las rimas pueden acompañarse de estructuras y de flow. Y metralletas, esto también creo. Así tranquilo, no dormido, así despacio, te lo hago con sigilo. Yo el vampiro, sigo haciendo, no me mido, pero mira, en tu oreja respiro. No sé ¡claro! era así yo, no doy el piro. ¿Qué quieres que te diga, tío? Así te lo hago y sigo. ¿Cuántos segundos quedan? Creo que ya me lo he follado. Lo sabe el público, mis colegas en vaca y el jurado. ¡Oh! ¡10 segundos! ¡Uno más! Lo saben. Yeayon fue uno de los pioneros en el doble tempo y es que en el 2006 mostró en más de una ocasión su habilidad para plasmarlo en una batalla. Contra Noult su mejor versión posiblemente sea de cuando se enfrentó a Noult. Personaje desbloqueable. Secreta, ¿qué quieres que te diga, cabrón? Si parece que te hayas traído la maleta. Que tienes ahí las rimas escritas, no compitas, aquí la peña grita. ¿Qué quieres que digas si todas las llamadas de local creo que se exquitan? Como lo tengo que decir, tu juego de palabras no tienes palabra. La palabra que quieres que digas, esa palabra y te puedo largar del bar. Y bueno, a Noult excitó tanto esta técnica que le entraron ganas de chuparse un fierro invisible. Guacho. Regresando a la nacional, contamos con el gran Joan Armand, mira, mejor tío, conocido como Sí Chaval. Sí, chaval, tengo que insultarte, me lo piden. Mira, sí, chaval, tío, base azul y negro como el Inter de Milán. Sí, chaval, solo mira, tío. 10. Sí, chaval, mira, ya está acabando. Fuera de bromas, a pesar de su muletilla, fue uno de los que más movió el ingenio en España. Sí, chaval, os mantengo todos despiertos. Este tío tiene entradas para todos los conciertos. Sí, chaval, eres una gallina. Tío, ¿por qué rapeas con el gorro de piscina? ¡Ay! Sí, chaval. ¿No era mira, tío? Esto Me he es confundido. un injerto de piel de cabra. ¿Cómo? Sí, chaval. Ahora les presentaré al primer gordo forro de la historia de las batallas. Criterio. El gran Criterio. ¡Durísimo! Desde su batalla en contra de Peter, demostró no solo ser un gordo lleno de estilo, sino también un freestyler que no necesita hablar para clavarte el punchline. ¡Duro! Consiguiendo el primer punchline sin hablar de las batallas de Antes freestyle. que Asesino. Un logro que hasta el mismo Asesino tardó en conseguir. Como yo no tengo maldad en el 1 contra 1, pero te sumo en lo profundo, nos hacen una foto. Ya sabes, tú eres más gordo, pero yo soy un terremoto. Duro, Entonces, Criterio. en este momento te estarás preguntando si el verdadero gordo forro debería ser Criterio y no Papolín. Pues déjame decirte que te has equivocado. Un buen gordo forro se convierte en gordo forro y vive su vida como gordo forro sin dejar de ser gordo forro. Ahí luego Criterio traicionó el adelgazó. título con el que las batallas lo bautizaron. Un acto que hasta el mismo San Johnny Beltrán ha intentado conseguir sin éxito. Es Mira muy qué probable delgado, que si guacho. llevas tiempo viendo batallas, el enfrentamiento de Joan Armand en contra de Criterio Mira, sea tío, lo primero que tócame llegaste a la ver. teta. Con 3,5 millones de visitas, esta batalla se posiciona como uno de los enfrentamientos con los que más gente se sumó al movimiento del freestyle. Yo con Raiden Celedonio. Juego a los O sea, tazos. Raiden Joan Armand. Te por un puto braguetazo. ¿Qué es lo que pasa, tío? ¿Tú me respetas? Toma, tío, y tócame la teta. ¿Cómo? En vaca de joven.
Pero ninguno de los antes mencionados se hizo con la victoria de la nacional. Fue el mejor Raiden eliminó de a Alcalá de John Henares, y guacho. posteriormente se enfrentó a John Armand en la batalla final. Tocaban a tres bandas. Raiden improvisando se sube. ¿No me escuchas? Es porque tienes exceso de celumen. Sabes que improvisando Eren está por las nubes. Y cuando te folles todo el mundo lo va a ver en ¡El el YouTube! YouTube. Mira. Y todo bien con Raiden, pero siempre me molestó mucho lo que hace en esta batalla. Si prestan atención, le está contando las muletillas a John Armand durante su minuto. Pero porque se nota llevaban demasiado mal. que esto termina distrayéndolo y comienza a dejar patrones vacíos. Y aunque no me gusta esa actitud, puedo aceptarla, que al final de cuentas son mañas de las batallas. Pero lo que en su momento me hizo explotar de Raiden fue que la batalla ya había terminado y el mamón toma el micrófono y sigue burlándose. 13 veces. 13 veces el mira, tío. Ah, el mira, tío, ¿lo ves? Me ha costado mucho aprenderte la lección, Esto es mío. Pero que se llamaban Obviamente, mal, los esto perros. pasó hace un montón de años, así que podemos olvidarlo. Lo que no podemos olvidar es a M'Baka. Pónganse a pensar que ya era host de la Nacional del 2006 y hoy en día continúa siendo host de las Nacionales de 13 España, años más estando en tarde. 2019. Mis respetos para este hombre que vio crecer a todos los freestylers. Mejor dicho, que vivió el crecimiento del freestyle como pocas personas lo han hecho. Correcto. Y ya que hablamos de hosts que están desde el inicio, Cerco Fu ¿What? también participó en la Nacional del 2006 en México. ¿Qué cojones? Tanto tiempo y el güey sigue sin saber contar los patrones. Nah, fuera de bromas, a pesar de que tuvo sus caídas en las primeras jornadas de la FMS, no puedo Mejoró. evitar decir que lleva los demás eventos de manera excelente y que lo respeto muchísimo. Eso Además de es. que se convirtió en puto para salvar a nuestro Dios. ¿Qué más podemos pedirle a Se este sacrificó. hombre? Tequila se convierte en el campeón de la Nacional de México después de vencer a Heiser en la final. Y con esto se asegura su puesto junto a Raiden para competir en la Internacional de Colombia. Ok, gordita pendeja, tequila no cesa. Regalar discos no les pesa. Avientas el tuyo y te lo regresan. Va para tu cara. Si ¡Buenísimo! pensabas que la God Level México fue el primer evento en poner a batallar a los freestylers en un ring, déjame decirte que te equivocas. ¿Cómo? La Nacional de la Red Bull Argentina del 2006 se celebró ¿What? en un cuadrilátero, teniendo la final de Chino o CNO en contra de Kato MC, ¿What? donde el primer mencionado consigue llevarse el cheque junto con su lugar para Colombia. Un pibito chorro síndrome de Down. Epa, vengo por la rima, que le gusta mi choto. Este que compra la rima y la compra en el coto. Además de esto, y ya que mencionamos a M'Baka y a Cerco Fu, hay que decir que Misionero también estaba presente, pero no con el rol que lleva en Como estos días, sino participante, como guacho. uno de los participantes, Micho. perdiendo en contra del subcampeón y dejando en todo lo alto al respeto, guacho. A ver. Sigue instrumental. Hola, ¿qué hola, qué tal? En freestyle yo soy como un puto animal. A vos te mato, gato barato. Te pensás que vas a competir conmigo, lo siento, te tengo mis zapatos. Así. Los peruanos son más extremos. La Nacional de Perú no se celebró en un cuadrilátero, ¿En la pero jaula? tampoco en un escenario. Se realizó en un coliseo para batallas de gallos. ¿De MMA? Y creo que después del anterior video, sabrán que al decir coliseo para batallas de gallos, no me refiero a los freestylers tirando rimas ¿Cómo? y dándose besos. Doble N tenía justo lo que el público quería. Rimas que humillaran al contrincante, punchlines bien clavados en el pecho del adversario. Rapper One, por el contrario, marcó un estilo totalmente distinto al que se veía comúnmente. Había personas que se centraban en jugar con las palabras y otras en que sus palabras tuvieran un impacto en el contrincante. A ver, Rapper One. No entraba en ninguno de estos dos ¿Qué hizo estilos, Rapper One, guacho? ya que buscaba ganar las batallas sin tener que meterse directamente a insultar a su rival. A ver. Podemos hacer una especie de comparación con Dozer, que tiene un estilo en la mayoría de sus batallas donde demuestra que puede quedar por encima de sus contrincantes sin insultarlos directamente. ¿Cómo? La pequeña diferencia es que Rapper One competía en las batallas del 2006, donde el público aún era muy cerrado y no quería aceptar otra forma de competir, Que se lo que mataran con ocasionó que palabras. los chiflidos y abucheos se hicieran presentes. Italiano, saluda al nene que me está mirando. Mira, me dicen por ahí que te insulte, pero no perderé mi tiempo porque tú sabes que no vales nada. No vales nada. El Rapper One hace tiempo te enseñaba. Reconócelo, pusiste en estilo. Ya tú sabes, Rapper One. Joder, cómo chiflan, guacho.
De alguna manera Rapper One se las arregló para convencer a los jueces, y a pesar del público y de todas las clavadas que le metió N, avanzó a la final en contra de Django. La dinámica de la final consistía en improvisar durante 1 minuto y medio. Pienso que a Django le ganaron los nervios porque se le vio muy incómodo y decidió dejar de improvisar antes de que terminara el tiempo. Oh, valió verga. Por mi rezo improviso simplemente porque quiero. Es 1 minuto y medio. Llegan 30 segundos, guacho. No hay más. No hay más, Entonces se arranca acabó. Rapper One y a diferencia de su anterior batalla, en esta consigue conectar con el público, abraza a su contrincante y logra hacer que la grada levante las manos. Mira, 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 loquísimo. Justo después de eso, Django toma el micrófono y en pocas palabras cede la victoria a Rapper One, dejando vacío su segundo round. ¿What? Hasta rimó, putos. Mira, simplemente no soy pecador. Yo creo que Rapper One es el real triunfador. Y ya Me da está, mucha guacho. risa que usen los carteles para votar hacia la izquierda o hacia la derecha, pero lo que de verdad no entiendo nada es al hijo de puta que se le ocurrió votar a la derecha. Estamos hablando de que este pendejo votó por alguien que no solo se dio la victoria, sino que no completó sus minutos. Así que a partir de Tremendo ahora, cada héroe. vez que veas una votación malísima, puedes regresar ¿Arcanus? a ver a ¿Cómo? este hombre que hizo una de las peores votaciones de la historia de las batallas. Por suerte, la mayoría de los votos se Rapper van One, hacia guacho. Rapper One, una persona que ni siquiera tenía pensado inscribirse al evento, una persona con un estilo al que nadie le apostaría una sola ronda en la Internacional de Colombia. Pero como siempre, el freestyle viene cargado de sorpresas que ya veremos más adelante. Me gusta, La Jimmy. Nacional de Venezuela cierra con la batalla de Enciclopedia. Biancucci en contra de Enciclopedia. ¿Cómo? El inicio de una de las rivalidades más memorables de antes del parón. Hay partes en esta batalla donde se nota mucho apoyo hacia Biancucci y poco apoyo hacia Enciclopedia. ¡Vamos, Enciclopedia! Mi momento favorito de este Ramsés enfrentamiento es cuando a Enciclopedia le están gritando lo que me suena que es un no, no. Enciclopedia aprovecha este estímulo negativo para darle la vuelta y usarlo contra su adversario. A ver, cuando era bueno haciendo que hasta Enciclopedia. las mismas personas que Era le muy estaban bueno antes, abucheando se pusieran a aplaudir. Era muy bueno antes. Ramsés era bueno, lo La juro. decisión final termina seleccionando a Biancucci como ganador y representante para la Internacional de Colombia. R. Loco, que en paz descanse, consiguió ganar Payadores Urbanos que le dio el pase a Colombia representando Uruguay. ¿Qué le pasó? Un país que recientemente en este 2019 volvió a integrarse a la Red ¡Vamos, Bull Uruguay, Batalla de los guacho! Gallos. ¡Díselo! Chile es un país que está pegando muy fuerte en el freestyle, pero en 2005 no fue considerado para la internacional. Se en mamó. el 2006 se realiza la primer nacional, donde Insano vence a Serge y se corona campeón para representar a Chile. ¡Díselo! La nacional de Puerto Rico se realizó en el mismo lugar que la internacional del pasado año, Eso te iba a donde decir, Fresco digo, me Latte suena. consiguió la victoria. Tech One se convierte en campeón después de vencer a Link One para representar a Tech su país One, Link una One, vez USB. más. Con este video ya conocimos las nacionales y los enfrentamientos más memorables. Del 2006. Pero la Internacional de Colombia tiene bastante contenido, así que díganme si les gustó el video y Sí, háganme Jimmy, saber si les gustaría dímelo. que siguiéramos con la serie Más, de más, épocas más, épicas. más, Hablando más, del más, desenlace más. del 2006. Sin más, les agradezco por todo su apoyo y no olviden dejar su me gusta para saber qué tanto les está agradando esta sección. ¡Mucho, que de verdad me cabrón! toma mucho tiempo hacerla. Nos vemos el martes o el miércoles con un nuevo video. Adiós. Pues muchachos, bye Maikai, de Cádiz por aquí, que yo te utilizo para las noches, para dormir. Pues muchachos, aquí tenemos a Jimmy. Yo vi Raiden contra Celedonio. Esa me encantó, porque tu perra... No, si hablamos de las madres, la tuya es la más puerca. Luego vi contra... Joder, John Arman, que no me salía. Y luego contra Mr. Ego. ¿Ego? Era Mr. Ego también, creo que se llamaba en su época, o Ego a secas. Tremendo, yo empecé hace 13 años ya en esto. ¡La puta madre! Muchas gracias a todos por estar un día más aquí con Maral, Red y sin más dilación. Hasta el siguiente vídeo. ¿No?